Bonjour mes amis, aujourd'hui on va faire des bonbons pour guérir quand on tousse. Un bol de sucre, un verre d'eau, une grande cuillère de miel, une grande cuillère de citron, petite cuillère de gingembre et une petite cuillère de... Bonjour mes amis, dès que ça devient marron et beaucoup de bulles, il faut attendre que ça refroidit pour faire des bonbons. On mélange. Regardez comment c'est devenu caramel. C'est caramel. Il faut juste mélanger un petit peu et laisser refroidir. Pour qu'on fait des bonbons, on prend un petit peu de miel, on roule et on met. Après, on attend que c'est très très froid. Attention, ça brûle et c'est chaud. Il faut utiliser 2 cuillères pour mieux faire vite, pour descendre le bonbon. Voilà. Il est rempli. Regardez comment ça se fait. On le ferme. Et à chaque fois, on peut prendre un par. On va bien le fermer comme s'il était nouveau. Ça y est. Voilà. Au revoir mes amis, j'espère que vous a plu cette nouvelle vidéo. Regardez-moi, c'est bon. Bye bye.